Hallelujah, hallelujah. Mandinibulise ke pha emakhaya ngegama elihle lika Yesu Kristu waseNazaretha. Lo uthethayo ke ngumzalwane uFolowe. Hallelujah, your favorite person. If I'm not your favorite person, please write down in the comment section who is your favorite person. If I'm not your favorite person, glory to Jesus. Now, eyona nto ke ndiza nayo pha emakhaya anzange zokushumayela kodwa ndizokuxela ibali lam. Glory to Jesus. Ngenye imini kwakukhona ixhego elalihlala ecaleni kwasekhaya sisakhula sisengabantwana abancinane. Ndandibukele ke lixhego likhula kodwa eyona nto endayiqaphelayo lalihlala nomama oyedwa. Glory to Jesus. Utsho ukuthi ke lalitshate nomama oyedwa ube kusena namhlanje esatshate nalo mama nangoku. Glory to Jesus. Ndayibukela ke lento iyinto enhle eyenzekayo. Ndithe ngokusemkhula sendingaka ndaqonda into yokuba ngaba mathekhe ndiye kwexhego ndiyokuncokola nalo, kodwa eyona nto endafike ndayincokola kuye ndifike ndabuza umbuzo yedwa. Ndathi kuye, yintoni le ibangele into yokuba ngaba wena apha emtshatweni uhlala ixesha elide kangaka? Ngoba uba andiphazami ndiyacinga uba ngaba uyile phaa kumashumi anesithathu anesihlanu. Glory to Jesus. Ndicinga bafanele uba ufikelele apho ngoba ndandisemncinci kakhulu. Uthi kum, mntanam, nyana wam, ngoba undibiza ngoba ndingunyana, uthi nyana wam, eyona nto eyenze ukuba umtshato wam uhlale okanye uphile ixesha elide kangaka kungenxa yento yokuba ngaba ngalo lonke ixesha xa kuqhekeka into thina besiyithatha siyidibanise siyibuyisele ekhabhathini apho ibhilonga khona. Now in our days kwixesha lethu eyona nto yenzekayo kuqhekeka ikomiki siyithatha siyifake emgqomeni, kuqhekeka iplate siyithatha siyifake emgqomeni, kuqhekeka iTV siyithatha siyifaka emgqomeni, siyahamba siyothenga enye. Glory to Jesus. Uthi loo nto ke yenza ukuthi abantu bangakwazi ukulungisa izinto zabo ngexesha lekufanele uba bazilungisa ngalo, kodwa bakhethe ukuyothenga enye into endaweni yokulungisa lebanayo. So uthetha ukuthi ke lungisa your own relationship, lungisa ubudlelwane bakho nalo muntu naye. Isenako ukwenzeka lento nakuwe into yokuba uhlale neqabane lakho until so lungisa ubudlelwane bakho neqabane lakho. Suthi wawuxabana neqabane lakho uhambe uyothenga elinye, suthi wawuxabana neqabane lakho uhambe uyofuna elinye. Lungisa eli unalo, lungisa ngeli xesha selexesha lokulungisa ngoba liyaphela ixesha lokulungisa. Hallelujah. So wathetha ngolo hlobo kokum. So that is why ndisithi lamava mandikhe ndiwaphokoze nakuwe so that ungaqali into entsha ekubeni uba bekufaneleke into yokuba usaphila nento yakho endala onayo. Glory to Jesus. Wathi ukuthenga ngalo lonke ixesha it's not always a solution. Glory to Jesus. So ukufumana umuntu omtsha ngalo lonke ixesha it's not always a solution. Hlala nalo muntu naye, funda lo muntu naye, yazi ncakasana lo muntu naye ngeli xesha ufuna ukumazi ngalo lingekapheli ixesha. Lungisa ixesha lingekapheli. So God may bless you ngegama elihle likaYesu Kristu. Amen.